Halo guys, baru-baru ini telah terjadi bencana yang tepatnya di Bekasi bertepatan hari Kamis 13 Desember 2018. Coba kita saksikan videonya. Di situ tampak ada 2 orang di warung itu. Yang masih mempertahankan bakulan jualannya. Padahal situasi di situ angin sangat kencang diikuti oleh petir. Itu nampak dengan jelas. Gerobaknya pun roboh, teman-teman. Kasihan. Nampak beberapa orang mengundangkan lafaz Allah Akbar. Coba kita putar sekali lagi nih. Tampaknya itu 2 suami istri yang sedang berjualan di pinggir jalan, tapi badai menghantam gerobaknya. Kencang banget ini teman-teman anginnya.